Npaj siab saib na, peb yuav rov qab tuaj thaij ib daim nam dua na. Peb thaij Zij daim nam lub neej lub siab na. Zij yog tus tuaj thaij ntawm no. Ho tab tom thaij ob yog tod los. Thaij yog tod, yog tod nyag Zij cov ntses los na. Ntawm no yog peb ua movie ne. Movie ne, tus no yog tus tab tom yuav hais lus. Npaj na, yog na. Neb pab tsis los yog. Nws peb ua nam hnub no mas lom zem kawg thiab. Saib na, saib txuas ntxiv na, ob peb hnub tom ntej no tso tawm na. Peb ua nam ne, ha laus thiab. Peb ua Zij daim nam lub neej lub siab. Saib na, peb ua nyuaj kawg, ua tsis paub laib thiab, ua peb lwm, ua mus ua los li na. Saib, me nyuam yaus tuaj saib coob kawg, ua nam no mas lom zem kawg li thiab. Saib, neeg ces thaij nam mas neeg nyiam saib kawg li thiab. Me nyuam yaus ces tuaj nyob pawg lug no, ho lawv ces yeej nyob saib pawg lug thiab. Leej twg nyiam ua nam ces tuaj nrog peb ua nam na. Kuv nqa kiag rooj mab rau yom. Nqa kiag rooj mab los rau. Nqa no. Tus mus noj tsuag mus si yom. Ub, ntoo pa lug. Qhov mas ntsia mas ub, tos sawv daws mas ke me. Nej txhob kiag no, nej txhob, qhov no kuv ua kuv yuav rub lub, qhov lub. Ib, ob, peb. Siav kawg li yog cov no. Maj thiab. Peb dab tsi yom? Dej. Haus li, noj tuaj. Koj thaij peb noj kom, koj thaij peb noj kom tag na. Yog peb, kev noj ces yog kev mam thaij no. Thaij kiag mas, ib, ob, peb. Cab dua, nkag qhov ntswg. Nqos yuam kev qab. No ntsis no mas npeej. Txhob ntsia koob mas. Ces mas nej noj nej, kuv mam li thaij lawm mas. Nej hais tias qub qab tas yog cov ntses no. Kiag mas, ib, ob, peb. Qub qab tas yog. Qab qab yim los ntsis li thiab. Qab xyoo qab ntsis. Saib na, rov qab saib tus ntxiv qhov no na. Qhov no ces qhov mus thaij ob yawg no nyiag zij cov ntses ua noj tag, ob yawg no mob plab. Mas saib saib tab tom thaij qhov no tus ntxiv. Saib na. Mas saib ob yawg nkag hoob nab saib. Saib. Saib, saib tus ntxiv na, saib qhov ob yawg no yuav khiav nkag hoob nab na. Koj rov qab plaub hau rov qab tawm los. Koj txhob muab koob ua li ces wb ua wb qhov no, koj txhob muab koob txiav li ces kom pab no txhob luag. Saib lom zem thiab ho tas laus na cov nas no. Saib na, saib na, peb thaij tas txiav laib ces mam li tso rau nej saib na. Lom zem na, thaij nas no. Saib na, lom zem lom zem, tas laus tas laus thiab. Saib na, yog li mam li tso rau nej tau saib. Thaum txiav tau mas yuav lom zem na. Saib, yuav ua txuas ntxiv. Ib, ob, peb. Neb loo twg nkag lawm os. Neb nkag, neb ua ke nyuj nkag hauv, neb nkag lawm tawm neb los tais na. Lwb yuav tawm los os. Saib. Vib xaiv lub. Saib nawb. Ib, ob, peb. Tiav nawb, thaij tiav li no, saib txuas ntxiv ib pliag mam rov qab thaij dua na. Saib ne, tseem thaij tau na. Qhov twg saib ntawm tshuav qhov los lom zem. Khiav koj koob nab xwb, yog koj puas ntsib, koj ntsib txhob yam los ua. Tod, pem pem tsis qhov no, pem tod pem pem tsis kawg, kuv cas yuam kev dua ces muab kev. Ua dab tsi los na? Hais tias phooj ywg pem los xwb yog. Zoo mas. Ua tsis zoo qab, noj tom ntses tas koj puas cas? Kuv tsis ua cas, ua cas? Ntses npam yom. Hnub ib wb noj tas ces wb mob plab koj mob. Kuv tsis mob a. Ua cas no? Npam, npam. Ua cas ho npam no mas thiab los? Wb pom kev yog zij los ib tug lem tias lawm tau ces wb saib muaj cov ntses hlub peb noj ces kuv tso kiag los, txeeb kiag los ces coj ua peb noj. Ua tas muaj hoob nab mas ua plab tas no tseem mob zog, tsis tau los tham nkauj li. Neb thiab, muaj li ntawd thiab, hnub ib neb tias neb txhom los ne. Hnub ib wb lam dag koj xwb, wb mus txeeb ntawm yog zij los lawm, los ib tug lawm tias tau txog tom kev, kuv muab yog thoob kiag ces yog koj nqa kiag los, wb khiav kiag, muaj cov ntses ntawd, peb thiaj noj ces thiaj mob plab ces niaj hnub no ces tseem mob plab tau los tham nkauj li. Neb tus nej os. Paub tias 21 na ntuj nyob qis qis na, yog ua phem ntau rau cov ruam ces npam no. Yam dhau twb dhau ces kav liam. Fais ua si. Na, peb thaij tiav na, rov qab los mus tsev thiab na. Thaij tiav lawm, nej mam li npaj siab saib, tiav laib ces mam li tso rau nej tau saib na, mam sib ntsib dua. Yog nej tau pom kuv tshooj YouTube ces pab tiv tam thiab.